nkwa na timi bonyom ebusa ye se adwoa woye de wakoti sika ye no ho ade no oye ne yire Kwadee nkwa na timi bonyom ma ne yire fans no asa bomodin akotwempena na wotwempena wi a wasa babusa ye se omo nyina obi ankwan eyeden ede omo mienu adwoa nkwan ede ya nkwan ede ho na onwale no ana ho na onya no meka so yeso adwoa wawale ne dado wakwa ya adwoa ho ade atisika ya adwoa ho ade empena no so obebusa ye se empena no so no onsa akwa wale empena no enka adwoa ya enka adwoa ho ano a obusa ye adwoa ye ne yere ya ye ne empena wa wutie mi wo yere sa wo mpena enso ba social media so a o meka nkyere ye Kwadee de wo ba no obeka nkyere ye no asa putu ye question wasa ka kyere so omoduane ye de ho na onwale no ho na onya no waba mashup GH na na kone du berma twene bo akodia the team asa asoma me se me meka asem enkyere mo na se a me beka nkyere mu yi so wate Kwadee anwum nko ade ye wo de Kwadee nko ade musician a wo Ghana ensam wo nanum yie wo ya nwumtuni a wotena ho a wo ya songwriter na wotena se a otimi twero nwum ankasa wo twero nwum na wote wa wabo otiri nko wo se wa Kwadee wa bo adwuma Kwadee ensam agu Kwadee anum no ensam a egu Kwadee anum a ye de twero nwum no enya asam ketua enti wodofo e sansam wanyina egu Kwadee anum a wode twero enwum wotena so no fa pen ne paper na wa twero nwum ankasa na nsam no otwero free nanum wi a wasa bomodin the attachment asa attach ho. What a talented musician. Enya nkrofo yi omosole na omode haya adwene enyum dada na meso omo bo radi nyankopon enyum dada omo bo nyum dada enyum dada no mese afo omo bo nyum dada na yabre meka se Canada ni bi bo nyum Monica Boachi Ajeman obo nyum unto the Lord be the glory, great things he has done. Unto the Lord be the glory, oh, great things he has done, great things he has done, greater things he will do. Unto the Lord be the glory, oh, great things he has done. Monica Boachi Ajeman, Toronto, Canada. Obo unto the Lord, Ghana, Obia unto the Lord, musician for Omobeko and yum to four singers. Ebeko no ma to Omobo, almost wakwa dad, you know, home, Nanya me home, Concraka Satra, Monwama, Omonyomo, almost a daddy. Omon Kodan, you know, woman, Yame home, Concroma, Omonyo. As almost sank of way so, or dear, or more, papa, or money Yamekasa. Na obi a woni nyame kasa na wonti nyame ne entimi ntronyo na ye nua ba ma Kwadee wono de o meka so oni nyame kasa o esude bia wotimi ye den etronyo ehwie nyum eye den egu ho sa ni pani e kire such as oye talented o what talent akasa okuta talent aye de akasa Ghana fo yete ha o yete ha ana ye nua ba ma Toronto fo Canada fo ye nua be ma Kofi B Kwadee so ye nua be ma Kofi B owo eye de ebe fa anu amene mo kase woda so sharp my friends in fridge Kofi B wu ye obia de ne picture to ho ni woni Kofi B kra de ne picture to ho if I can't na tamfo kra de Kofi B picture eye den to ho yes Kwadee ye gifted and if I can't aye den aka no Eva ono oye den oye me classmates obona adwene me so me bom adwene so enanu Eva pese ohu obi eni so social media me see Eva nyambotrewate wo de anya hwe fa ne bone che no afa eni pa no de bia bedi Eva se wa mama mo no de si ano no wo de aye wa kwa bitu enti Kwadee aye talented
Ghana for Kofi B. And a Kofi, oh, he's a talented guy. He's a talented guy. He's a talented guy. He's a talented guy. Omoji Kofi B once Kofi B then he is so talented. After Kofi B or you talented, you know. Ne talent no yentimi aunt na sia ma ne talent no yentimi amwa ama ne talent no anya de enya baby pa anya de enya wa wie no nanka wenya corona so koron ya ka Kofi B da so ya anka na yi no ehwo na amanfo ekotom makeup akese okopa Bobby Brown makeup okopa Mark makeup okopa tese makeup no me mumbo di ebi di mame okopa cover fix makeup opa makeup obetimi di atwi nanim na wodru ha ye ho say yes opa perfume papa e di agu ho ene ye perfume no ye kabo so by 5 what the same here cause ba ko pani ye be hu perfume ni din tu kabo so by 5 says ye hu perfume ni din na wonamu what the body gu hu we no say to two perfume gu hu na wa fa atade no wo de bi agum fe na ke say na emi nua Catherine wo ho no wo de bi wo two perfume friend is say half e de agu na tale mi say fe ye ko party ye ko aye Ghana so de awia ya share your brand name sunglasses quality one enye de wo sha na say ehwi no efiri wo hwene so beto form no there be sunglasses de wo to quality one wo there be ton glasses na ankasa na wa hye no kama brand name quality enye 2 hours kura na da social nya fe na eroro eba ye de kwa yie ye de nkapoi agugugugugu ye ho ye ko obi ayie enye ne eku no obi ayi ase ne yekoje ye friend say yekoje fans ntika Kofi B nka corona ya ama ke ye kwakoje fans wa yi na se ana corona ya ba ye nua Kwadee what a talented boy what ase wo wu ye oda so ye den eti ase me ne wo ka say onye nwu ye Daniel ado me ba jometia Kwadee da so ti ase me ne wo ka say onye den onye nwu ye so odofo a wotie me ne mo ka say mo kai say last year at physiology etisi Kwadee mu atiso etisi Kwadee adwene mu samoka kaya last year atiso tisi Kwadee adwene mu a eno no Ghana fo dodo na fino Ghana fo dodo na anya den enfino eno na Nyankopon ye den emma Kwadee followers, Kwadee music listeners, Oma like Kwadee page. Na Nyankopon ye den boy ye koko. Na Nyankopon me so oye den boy ye koko. I say Kwadee estate Oma ye second chance. Nyankopon so ompe hypocrisy. Na najima mi bajo me jabo. Ompa hypocrisy ompase Kwadee be kosa state nim na Kwadee ya da hosa na Kwadee ne nam hosa na afei no se ewo bi fanwa awa ne ba jomejiawo ewo bi fanwa ni abegina ho oh Kwadee Kwadee how he was so talented oh Kwadee oh he had a lot of friends saying albums oh Kwadee oh he was so cute the one shot anye oh Kwadee me say nipa wu awie no wu awie no ehwo ya nya abusuafo so ya tro biography me say wu awie no ya nya abusuafo so ya ba tro biography enu ti Nyankopon pese ye be ya hwehwe animu opese ya kire ya do me say Nyankopon pese ye be ya den ye be ya hwehwe animu Nyankopon pese u lazy red and black na wato agu so obi wu na de be kwa yi no nyame se men sa lazy no fato ho twansa ne odi kwa akopam sika na odi kwa akopam lazy no wosrewo Kwadee ma omega mpacha mechia mame Kwadee Nyankopon se lazy red and black na wato agu ho a wo Nyankopam ye no
sika na wo de kwa akopam no $80 na wo de kwa akopam no £20 a friend said 60 pounds na wo de kwa akopam no 40 euros na wo de kwa akopam no osrewo faguo na mom no fa kwa tap fa tap na transfer den e fa koma Kwadee na Kwadee ntimi nya aduane nni no ntimi nya atade nhye Kwadee dabre mu nye minimum kasai atiso no yade na saba wantimi anya sika nkoto aduro anya den anom etimi ne mo kasai Kwadee oni sika wode to aduro na nom ti Kwadee wa ye den wa bodam ya ma talent no ye den ye kwa Kwadee talent na ye be yes oh he is so talented no ye den ye kwa ni Kwadee hia ne se o hia sika de aye den e de akoto aduro aye den anom abusua hia sika e de ama Kwadee de akoto aduro aye den anom mama dase enti mesrew me mama a wotie me me papa a wotie me Kwadee wase adwoa ya meyere ya mempena wana menwale no obeka kire omu nyina nkwan ede mesremo ebia wante Kwadee ne yale ye friend say ne yale no wante me bebo audios bi kakra so de be ya mu benya idea emre bi atwa mu no anyankopon ma ye second chance say wo de wo kuta 10 euros kura na 10 pe Sami amutie mi ye jeje 10 a ye betimi de atọ Kwadee aduro ama Kwadee 1 year Isramo mempesa Kwadee be wu awie no e ho na ye hwehwu animu beba mempesa Kwadee be wu me cosme de me obi wu na me ko bia de se de wa unimie me ko bi nko ade an ne me de mesesa nkapo agu me ho pa fisa ma ansoma nipa ne so wo mu na emom sa wote asie yi no Nyankopon so o ma ye second chance last year wa ma na anwu wa ma bodam na amfa na me na anwu Nyankopon se ye ya ye pe Kwadee asem ye do Kwadee ye tie Kwadee ewiase afanan ewiase amansan nyina se wan Ghana mpo na wo wa ye den wa ye bi na ye nyai se nipa ni be wu awie no na yaba eti say your friend is saying Bernardinya ku ewu ye na rest in peace rest in peace one rest in peace dey na dey call rest in peace on to be rest in peace so no hia sika bia ya de enti we no yesremo okọ atiso o hia sika de ato aduro o hia sika e de ato aduro say adia onum aduro ni de bia ye won Okomfo bebra social media so oma bobo adam nanso na mo se omutimi num oma aduro ni ntino ye no omu nyina di nkomo eye bibia kama ohu se owo sa yade ni bi eye dan e wo no ho because say onya aduro papa eye dan enom so ati ase so Kwadee atinkensen a wonam we na me de kaso o e bia obeka se emfa ho na emo me befa ho onam wa na okofa edua bi na ode bo obusuani bi tirimu a e bia wono onim se obusuani na okofa dua na ode abo obusuani etirimu asam na awoka se emfa ho no say ayeden abefa ho enu nti na me ka se mental illness is not an individual problem but a community a society problem. Obeka so me de se mfa me ho na wo de mfa ho ukohia Kwadee wo hia bodami bi wo social media so na odidi watam wote camera achi wote audio achi waye audio wadi watam wo say your friend is saying ukase ye gigisi ye pe sika de ama na to adun me de mfa me ho wadi watam waye wa type comment bi wadi watam eno kire say mental illness is a community problem and ye individual problem into odofo a wutie me pa show Michael ama me srow one Ghana kura na wo wa fa ko tap code no e friend say Kama Mohammed
me number no ni me ho na emom no mo ye nua be ma biscuit na prempa obetime de ayinam ayeden ama Kwadee number no ama na mo send money ayi ni dia code no tap mo fanfa ayi kama Mohammed kama tap ho na mo fanfa code no promo code no yesrem enti mama ntwem na Okomfo Kwadee enwu Kwadee wotonwom oye musician mama ntwem ma ne nwu asa na mo de ne picture akotale mo wo ho mama ntwem e ma ne mfa de bi emmo obi tirim na makwachi video ne camera be si manim na mo pen emu nchiremu na mo pemu nchiremu na esukoko anka woto bo na wohwehwe mu a enipa no atiso wabodam enu nti na kire say mental illness is a community problem into order for wutie me mesraw na na jima mpacho metio me ye program to tra me order for wutie me pacho Debbie, your friend is if I can't onti ase almost send sika no ekfa tap hwana enya kama ono na sika no ekosi ni so Moza make us so mo pene number na biscuits na prempe e de number ne mama me de beto na me Kwadee picture ye den atoso na emom no mo send sika na mo mfa tap ono mo de fa no e te say money transfer Western Union untu sika bia na emom no your first time promo code no kama no your promo code say de be ya obenya $5 extra and that's £5 and that's €5 extra atu sika na o de kono so mbacho what you say nti nya ono na sika no go sin nsem let's get things right Kwadee ne nkrofo na sika no kwakosi wo nsem na emom no o de fa tap promo code no de no abena I rather send you the money enti Kwadee Eva odi school something na me who counselor na asemo tin sa asembeni sister you are counselor kuta the masters eso wa he de ye wa hase o send bramia I will end up sending the money to him enti no still no o send come on straight ebeboa said de be yo betimi de ato ebusuafo ne betimi de ato aduro no e de aye e de amano so I say yanko yenu enti mesramo last year bia ayi mwanya eyi no your friend is saying no idea of Kwadee atiso na den ebaaye no enti me pesa muti last year atiso na den efa Kwadee tirimu no efri wono ane maame anum ekwan a Kwadee atiso no fa so ye den ebaaye still no eda so gina mu gidigidi ne woto ne kakra onya adronom ye ema na ho ye den eto no esa ma ne sa be bon nyom kura sa ye den ema ne ko interviews kakra na interview bi wo ha na onfa na adru enti o kasa na yes style bi but say ne de adro no onya bi kura no afa enti asa ye den ababiem na me pesa me catch us mental illness a community problem enti no men kasa enfa ho se Kwadee wa na adwene nye na okofa edua bi na odi bo obi tirimu a ono ne yemfa ne nko police station yemfa ne nko prison yenkoye ne hwee se adwene no enye den enye bia nipa na odi bo ne tirimu so na ye wunua no wasai wa chap wasai wa ade bia nipa no aye den wasai yo even mesend dia bro bia nipa no so no aye den wasai wa ade papa bi ti mesro one Ghana ketwa bi enso one Ghana kra no den okay me pa mocho orofo a wutie me na na konadu berma twene bo akodia aba masab gh ana one me den woni me ne mu edi nkomoyi na me wa ha se ye nua ba ma bia ye friend Kwadee me koye me ye Samuel for program akọ masaba me free form hakra anko me ye se me tutu bibia free na makone ye friend me se ma anye dwumadie na anwi ti masatana se ti me sramo yanko tie Kwadee ne maame pensa ofemu last year and someone will kan na mo ne ba no wo hia duru edam bi wo ha sankietimi so anu anka beboa
enye odembu wo ha omone na ma bontena na wona mo ameka me ego eshi konko ya sa ta ba ode me ego eshi ko ni ye say di edam no rough Kwadee eye talented adenti ni ye pesa talent na ekuta no na yira adenti ni ye pesa talent na ekuta no na eye den eyira mesremo me pamochao mesremo papa mesremo mumwa Kwadee na Kwadee ontimi enye den ontimi samra back na omeye de ometo enwom kama enye den man yentie Kwadee ma me anu mu asem na enye den yemra na dientia we wo fie ha no ma se Kwadee modi hye Ghana for di hye mo ba mo nua nense ya moti de wona ya bana dogo onu na msite bi ya na do toso ede de bana bravo yo honey say ode ansana no e bia Kwadee enwom no onsanti bi da afi no abaso yese Kwadee enwom bia ye friend ofie nipa 4 years ago enwom a Kwadee eboy mum yentie Kwadee bra na yentie wate ode bra yentie yetie wi a na ya Kwadee ma me odunu na yetie Eti enwumi ya wasi efie nipa me life wasai no yemeye bia enye den enye yi na yemeka se enye sika afem nko anso se ansana
enye sika fam nkoanso sika no yemfa nko yemfa mo akwade na yemomoden so ne yenkan no ewo Bible mu pacho wati ase yemomoden na yenkai kwade ewo Bible mu yeah yenkan no eyeden ewo Bible mu yeah very sad say a talent or you're very talented na enye said you can no nye fie bia na yeden epa depa fie bi wo a omohwa wabrabo no no oma yeden se omohwa abrabo na oma twe abrabo no ayeden assign echi enu nti na de bia me ka se menjai empire so boda menjai empire boda yankoni enkotie kwada maame yetie kwada maame a yebeyeden yebetoa dwumadi no so yanko ne ntie kwada maame ni interview a oyeden okoye na ne yade no eba ayi ni mu no se de ebeya yebenya idea of ebi amoka se me na meboa me yetrofo meti ha na make kan sem bia me yeden mepe but se de ebeya mbenya idea na mohu se mo send this kana kwa sika no dwumadi a eyeden ekwakodi yanko ne nkotie yes mun sam doso dia no wo ye ne se ase dia na mi hu no o ti sabi o cha dia na mi hu o ti sabi ni adi o se sai afi wo tumfu a wonti o ye ne ma bi a adanfo sampi na cha sa dia no wo ye no wo ye sa bi wo firu mu kura ko dia danfo echi ti chinu na ni se da bi anya ni shuru no ti wo ko so ye ya ma min so mi di duku bo yim se nya na do to so mi ja mi ba ma inside ti mi dinu ana ti ya fo e chinu na me fi na me dinu ko rehabilitation awo kwa ma se okay ti ho na owo na bye go so me ti se ne ma bi koso radio show Albert bi koso radio show se wo be ye show ya do go show na me so ahwehwe ma so kakra ti minni kwa kura wa ji no free a wa beni na ma se wo ye show no na oho na chiri ma adwene na me se wo wi for there me ni mo ta kasa bia baba na mabatra ha se na makame sango amakana fo ina fo ina so beti masami ina ni se ni pakora o ko je ni free ni se o je ni na ye se ni pakora o je ni free ni se nti esa na chema adwene na me si debi sana cheche ya be masam baba kama tie fo ina che na wo so adwenkyera na ko mu dia ma me onu ti na me na woni okay enti rehab ono wa na wo de koma madam Lydia me kwacha ne se onhwe se de be ya obakwa de bibia betimi akoyi e de ama no na ebra wo te se dwumadie bi ekoso no na ye ya vet no okọ rehab ho e wo kwa moko bisa mama Lydia se ma te se dwumadie bi sei na ekoso we ya we ana se ya bebo amanie se bibi se ekoso nti kwa de ne be konkran amana ko disa edwuma no me pocho me ko ho ama aka se kwa de wo so ba kan ha abet ya na de bi to ma na kwai bai wasanga ba kumase echire no wasanga se obako akoye na dibi nti wasanga ma no kwan ko yo bai echire no boy fi bi eba fa no sa da kwa no ni fi no mu ba fa no mu ni ba kra ya nti wa fra ya se o mu fa na bra na boy so no so o mu se ba de se wa ne ma me no eni hwe ye bi maame ne se oni kwade ni hwiye bi oni kwade kwade na se oni maame ni hwiye bi enti won ko rehab ho bi na obi se mo ne se mrantie ben na ebe fa no fi ho me po chao brantie
Tiano, Baku, Dindi, Ogush. The Baku so do quick action. Oh, me have a quick action. And quick action. And a call rehab home. Anyway, Ogush. Ekofa Kwadee efi ye rehab center home. Some the neighbor Boshu. Now before so be kono. Since I didn't go share rehab one, I don't go show you and I say show you Okobo and never RTP in Kwana. What is a Wakobo? And I say Omo Akofana Manakobo show Bianca. We are honey. Kwadee no. The minimum is say. Yamina don't do it. Say the big bassa. Yami what Timmy. So what Timmy Joe. Feel what Timmy. Yes, I'm making a quite sorry. Rehabilitation center. Because one of them is a man in Father Movie and a commotion. No more, my men also say I should break here. Or I didn't move a commotion. I'm the adrian. No, Miss India's hand of a pet. On which you could have a man. And chai san or minty or an apple. Okay. So, sir, we assign Abbey. We are happy. Nansa told you, I say, the Busia for the Kwadee, a coin. Sebi, Piana Sarah, more giant, more rejected. We are going to chief. Sanity. Before show. Miana, Mia Bushiani. Or one Bushiani. Na me and a Mia Bushiani Cassian. Na me to be employed by. Miss Wim Pomeba so that. Na me question. Na dear mammy, no see I am in here and you will say. My best should be Piach and say, Nana for a dinner. And then I just want to fashion with he. Until Miss Ranwa. What tra? If you know my and I don't, I'm my Biako for my man. No one one. That was I be here. It's in Yetian na mammy can Yen nua Kwadee na adwinemu owa adwinemu yade yekra still no enam say ne talent ne de enkoye da so ye den ewo ho enti ne na amanfo sa akofa no mo de ne kobo show omo de ne kobo show so a omo nye den omo ma ne hwe sa akrofo ya emma ne hwe o na watimi de bi ato aduro ama no omo ma ne hwe no obewu awie no na sa akrofo ya abegina wo se ye music afo na sa ankrofo ya beka se ye ya anyomtofo e wo Ghana ye ya anyomtofo mpanimfo ye kwa ayie nipa na adwene nye akofa no de ni kobosho usika ne hia wo na pomudin die ehia na eni ade ntina won sa sika no won fa mu 1 million 2 million ento aduro busumi bia wo pesa wo yusu no to aduro ma no ne to aduane ma no to atade hye no busumi bia se do betimi ede ne talent na ye adwuma atena se ye adwuma ama wo na na adwuma no ayeden akọ akiri so after black mentality de bia no adwene ekuta ye ntina ma abrofo no timi yeden edi so Broni ana wo hu se Kwadee kuta such a talent obe make sure ho obema no a place to stay wasa bema no aid no be yeden ebe hwe no wa make sure say na aduro obenum na nopa obenum na wia obenum na nwumre masofa ye nuama woni ha so beba mechiao Rabbi collections me yeden mechiao wo Italy obe make sure say broni obe make sure so be ko Rabbi ho e wo Italy akoton tade ahye Kwadee no ama doctors ama na duro de bia na ode ayeden waye okay said ye be yeden obe ode ne be ko akobo shows so wo broni adwene eni ni patuntum adwene sabi tina nkrofo bebre o mo say me mpesa da chi mewu a me wu na me ko ba bie ma say re de ne incarnation no say de ne e wo ho a me mpesa mewu no ma sa kwa ba bie ma ye gayi tuntum eno ma say bintia eno ma say bintia ye ntimi nyusu adwene ni ye wonim say ni panokuta talent ubetimi atap talent no what can you do ne yale no ebe ubetimi atreat a obeye den obeye stable ubetimi perform ye ama onwene ho onyusu adwene no Mami na
wanti na odi ko ye show o ma boys before ba fa ko ye show nti amumu no me na ma me no ya adwene Okay. di ayanta wanta wo pi I want Lydia Lydia. All right. Nti me ka chan say so shana want me shana banagia boys no o mo dina ko bo show dia sa me dina ko bi me dina ko ma lawyer bi ama ya fra Lydia no afra boys no bai nti boys na je tum so mo dina ko bo show Let's can also watch. sika no so wai na mponye sika no mpo na America me ba no mpo apo boten ahun ti na America nti sa ebeya me pesa o mo dina ko bo show so mo dina ko bo dia nti wa fra boys na mo ma ba nti na dia me pesa o mo yama me se dia lawyer for so o yama me se obeye amma me se dia obeya obawo ayasabia no bi enti me ko fa no the front be say injunction as I before job nti lawyer so obeya sa echire no ma boss ayi ni na ku se o mo nya so o mo nti na me se Lydia so opeli here one more for boys no embra ya for boys na me de bia me kwa ho boys no so mpa nti one for boys na embra no mo best find say o mo ba fa bio na so want me share me ban bio ma maji Lydia no so kwa so want me for boys no abra ya for boys na mo mpa ama boys na ba ka so mo adi atu no Lydia no say want me for mo bio nti na lawyer for na kwa sam ni na bu onti ono enti na me se sa na tia dia ti so the boys na ba na wo ma ba o mo di sikara mana na so o ma ba sai so o mo ba fa bio na so timi ya sa na wa so timi ehwa ni bio ma na me ma ba je me ba na me kira ko bibia me je me fili ba ya ma mi timi ya sa nti afini me ko share ni bio na me try say Lydia no fa boys no embra lawyer no na wo ba sai na ni sikara ka wo ya fa ma no na me je me ba Nti what's up to say shows quick action ene ne namfofo ede Kwadee bono omune Lydia kabom wodwen sa so omune na kabom no mo yesa de no na me pocho show we and mo say quick action no market can no na die no kama sa no na nya quick action aye ba ko and also ye profofo ba we na wo mu say quick action eka and what me aboni Jesus what try Kwadee ankasa no a woye wo ba no wo hwe no a na ho keka ati sen ne ho ato no a wo say kasa manu so wo hwe an ho ato na wo say oye adwuma oye ya be pocho no no to sa o hia dru no to sa enti I say what in it terrace na wo ma e betu no fo ni e tu no fo so beti a wo beti na nyame so aya na nyame so ya na dom nyame dia hwe so ne ya nyame ya na dom na no to no go to no me si no kwai se ma no kwai ni duma na sabra we die no to fi so wo nyakwa na da fo no wa ada fo no wa na asan ya kase ne na yare na ko yekese na asan ya kase de yare no sa the man is yekese no people true the minimum say ya na me dina ko hospital pay doctor who say no pay bone de ma ne njai enti me didi sa dia no na ya no wa san kwa ya no tina ya na san ba pi aba enti afini wani jawe enhye Kwadee soda afini me ni ja share no so one friend no so me for the for me friend Kwadee ni phone as a mother na we so be say e mame mbo abrofo na abaso mesa bo abroni abaso bi akosi broni ohu talent e wo bi mu a akosi broni hu talent wo bi mu a no o target is a talent we e be useful a obomoden eye den e invest e wo talent ni investing e wo talent ni mu e bi ne say
se nipa no oye bodamfo or mental stage or mental illness o make sure say omo ye den omo treat abrofo bebraye hu say omo wo social ye friend saying omo North America here omo ye stars akese wo go check omo medical records dodo na e wo mental illness dodo na e den e wo mental illness. But you know what? Omo jina ho a onye den unnim say omo wo mental illness. Unnim because say omo bomodin aye den e treat omo omo adro. Omo target say omo e de omo talent no. Ansa na betimi so attack enya sika free obi talent ho no. Ni weakness no so esa we den utreat. Ye kura mu Ghana fo no dodo na anim saaye. Wo ho say o talent na. O talent no kwa obefa so enya sika no na oye den ohia. Na emom no wapamuden de enye den ehia no. Etimase repeat bi. Yenko eni. Oba akọ tibia we mu fie bebre ni. Na watimi etu anamo de na akọ ba bia betimi ahwehwe no ama ne ho atọ no. Yes so timi enko yi. Ne ma wodi wo mu eja wo. Say na no amoti. Me dase. Me poncho. Na ka o banye. Na baba ko ne tie. Oni mi nkyɛn ɔno so kora mpo mi hu ne da ya so ɔno na ne maame wa London na deɛ ɔba Kumasi a wɔba wo no ɔno asabra ne deɛ wɔ ne nkyɛn ne maame no nso so apo no asɛ ne wɔhwɛ ne nti wapo no agye akora no abra ne nti akora no ɛwɔ ne nkyɛn sisi ya enti sisi pa den ene owo show ya bo hu de wuro se de o kan bo so me atwam kra enya dia obetimi echai edien na opese Ghana man ana yen nyama wo wacho me dase ye metimi aka ni se mesre Ghana dihye etiefo masama makai so mo hwe na sembo du o mo metimi aboa me a o metu ha na mo aboa me a o mu mmoa me na we ya wo ba be show yi enti Ghana de hye Ghana man yesrem baby amu obi a opɛ kwada asɛm nko a de a na wo dɔ kwada nko a efiri wakoma mu nko a de a we de mesrew me antwɛn ma ne ngu ansa sɛ de me maame ɛyɛ den ka no me antwɛn enye den ema ne ngu ansa musica moma modia emfa suspension enye den ento kwada so baby awo bia sade ye be ya se de ade ne yese kwa kakra na obi kofa no so ode ne koto nwom a mo ne doctor enkasa ye ma ne mfa quality doctor report emre mo a se ne state no oye okay so ogina stage eto nwom a ontimi enye de engina stage enye de ento nwom ewo bebia yen men train ema ne nkogina stage na fe ni one day aya wo gina stage to nwom a wabo awura ni panim wabo obi asum se panyan eno hwan na ye mo ana mo ye ti mo mama de asade na no shatawale ene stone boy bo mo de asade o twitwu mo suspending wo mo mienu no mo fa sa suspension ni bi nto sa ye nua ba mai so because yet ye maame ye mu asam na wo kana ne ho ye ne say to no kakra bia na nkrofo ye atam no na mo de on nakoye omu business we say okura talent na emom no say de message repeat bi mu no akwasi broni omo amuti Hollywood ono omo amuti North America man mu no omo make sure so omo hu say talent wo bi mu a ekram be fa so omo be tap o musika broni buni papa na emom no buni pa professional ekua be fa so atapu ni sika ansa na obetapu ni sika no so no o make sure say wo state a wo be okay enkofa asem dia enye den emre no na emom no yekuro mu Ghana fo dodo na no odwene ono nko aho nti ye nua wayere ho don't compare the white way me say dodo na me kan dodo na se kire say enye omu nyina
to obi ka asɛm a twi kasa na obi ka to obu ne tie ne